Na lôn deungoe seujarah Abu Syik di Pati, Abu Syik Pati. Kon Abu Syik Pati Kumandan Jong. Abu Syik Pati na dua droe. Meunyo Abi Syik Pati, Pati Lhok, Kumandan Jong, nyan gobnyan leubeh awai. Nyoe Teungku Syik di Pati Batée. Pati Ginting. Abu Syik Pati Batée, mandua geuh geukheun Teungku Syik Pati, karena mandua ureuëng Pati, tapi beda. Saboh Pati Lhok, saboh Pati Batée. Lé ureuëng nyang udeb bak watée nyan, artinya ureuëng nyang ék-ék beuet bak Abu Syik di Pati nyang di Batée nyoe, lôn deungoe neupeugah lé gurée-gurée nyang ék-ék beuet inan Jawa. Ureuëng nyang sôk luweue nyan hanjeuet tayamum. Teukeudi na ureuëng pok göt bacaan gobnyan, tapi gobnyan uroe malam sering ngon luweue, nyan geubri tayamum. Meunyoe teukeudi bak teumpat gobnyan beuh, bak teumpat droe geuh. Nyang bak teumpat droe gobnyan, bak teumpat gobnyan seumeubeuet ataupun lam komplek gobnyan, nyan hanjeuet tayamum ureuëng sôk luweue. Peue sabab? Geujaweueb, awak, pakon Abu hanjeuet tayamum awak sôk luweue, awak teungoh nyang sira dong. Memang nyan lazim. Lazim keujadian. Man peue masalah ureuëng tuha nyang sira dong? Bertentangan dengan adab. Teuma tengok tidak sôk luweue, tadong cit. Dalam perjalanan, maka gobnyan keu ureuëng sôk luweue nyoe, han geutem meureumpok. Meunyoe ya soe nyang meureumpok nyan, soe ya krong. Meunyoe hana geutem soe ya krong, mereka meureumpok. Nyan ban peungamalan keu ureuëng awai. Kon kuat-kuat that. Mai tanyoe ureuëng dudoe-dudoe hai lagée haba nyan. Tanyoe nyang penting suci tapeugah. Hai leubeh nyaman. Ha, pulom-pulom lé geutanyoe ureuëng wét-wét lam kawan ramé, ataupun tanyoe ureuëng jak-jak bak jalan. Meunyoe ngon ija krong nyan le that urusan. Meunyoe meusilak ija krong nyan that jrat. Ha? Meusilak ija krong deungon tamé Honda ka kuman teuh. Ha. Peuimpui ka ibu pulueng lé aneuk miet. Maka ada bayang nyoe hi kah.